liberté de lire Yves Bonnefoy sans trop le massacrer. Avec une pierre de la pluie d'été, ils ont vécu au temps où les mots furent pauvres. Le sens ne vibrait plus dans les rythmes des fées. La fumée foisonnait, enveloppait la flamme. Ils craignaient que la joie ne les surprendrait plus. Ils ont dormi. Ce fut par détresse du monde, passés dans leur sommeil des souvenirs, comme les barques dans la brume qui accroissent leur feu avant de prendre le haut du fleuve. Ils se sont éveillés, mais l'herbe est déjà noire. Les ombres soient leur pain et le vent leur eau. Le silence, l'inconnaissance, leur anneau. Une brassée de nuit, tout leur feu sur terre. Là, son visage, l'encore adage. Je parviens quelquefois à des carrefours, 2 ou 3 sentiers couverts de feuilles mortes. Je m'engage sur l'un où j'aperçois un enfant à genoux qui joue à prendre dans ses mains des cailloux de plusieurs couleurs. Il m'entend approcher, il lève ses yeux vers moi, mais se détourne. Et quelle étrange chose que certains mots, c'est sans bouche ni voix, c'est sans visage. On les rencontre dans le noir, on leur prend la main, on les guide, mais il fait nuit partout sur terre. C'est comme si les mots étaient un lépreux dont on entend de loin tinter la clochette. Leur manteau est serré sur le corps du monde, mais ils laissent filtrer de la lumière. Dans la voix lointaine, ne cesse pas, voix dansante, paroles de toujours murmurées, âme des mots, qui écolore et dissipe les choses, des soirs d'été où il n'est plus de nuit. Voix qui porte de l'aide dans l'apparence, qui les mêle comme flocons de même neige. Voix qui presque sait Dieu, lorsque le rêve demanda trop et crut presque obtenir. Et qui jouera à clore nos paupières en se pressant brillante contre nous. Puis nous verrons ses signes sur le sable qui égratigna en dansant son pied nu. Et mes lunettes sont tombées. Le dialogue d'angoisse et de désir en pierre écrite. Oui, c'est cela. Un éblouissement dans les mots anciens. L'étagement de toute notre vie, au loin comme une mer, heureuse, élucidée par une arme d'eau vive. Nous n'avons plus besoin d'images déchirantes pour aimer. Cet arbre nous suffit là-bas, qui par lumière se délie de soi-même et ne sait plus que le nom presque dit d'un Dieu presque incarné. Et tout ce haut pays que l'un très proche brûle, et ce crépi d'un mur que le temps simple touche de ses mains sans tristesse et qui ont mesuré. Une pierre dont un feu va devant nous, pierre écrite. Nous prenions par ces prés où parfois tout un dieu se détachait d'un arbre. C'était notre preuve le soir, vers le soir. Je vous poussais sans bruit, je sentais votre poids contre mes mains pensives. Vous, mes mots obscurs, barrières au travers des chemins du soir.